vale la pena apostarle día con día cuando la intención es buena. Sí, lleno de orgullo tengo el corazón, agradecido con mi Dios estoy por esta vida que me regaló, afortunado por lo que yo soy y mi sombrero porto con honor. Muchos acaban sus días en busca de su tesoro, el tener a mi familia